Shalom, parhalado pasahaton selamat hari Minggu, tu sudah ruas nama dohoti par minggonon. Martua ma akan naro di bagasa Tuhani. Mingguta sadarion, ima namargoar minggu pawaluhon tung trinitatis. Topik mingguta sadarion padonganio dohot pangaramotion ni debata. Tapukama parminggota, tapuji ma debata di bagasa las niroha, taedehom ma marlas niroha hitaon. Mar hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Pos situtudo rohaku, manang hamatean, manang hanguluan, manang akka suru-suruan ni debata, manang harajaon, manang hagogoon, manang akka namasan waeng, manang akka narosogot, daktar baheni manirangi hita, sian haholongon ni roha ni debata, mar hite-hite Kristus Yesus Tuhatai. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para siroha jalana bonar. Mauliate hudok hami,
ala dipabicar ho tuhami barita nauli namanodangi rohanami. Ai alani i ubahen hutadahami ho dohot lomoni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomoni roham hami saleleng dingoluon. Jalan naing martua hami bahenommu. Sai parbadiai marohanami marhite-hite todim. Jala pargogoi mahami mangorom hisap-hisap. Dohot manggotapkon roha portibion. Sai palas marohanami mangului ho. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangi hok kamu ma patik ni debata di minggutta sadarion ima nadienet sian buku Joshua bidu 24 ayat 23. Otpe ha paholang hamuma debata sileban akka nadi tonga-tonga munai. Jala pauduk hamu rohamu tu Jehovah debatani Israel. Ido sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tutuhan debata laho mangulahon naho partu patik naik. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon naho partu patik mi. Amin. Yesus,
tapauduk jalata pasere marohatta tato potima dosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangiang tuho, dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na godangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, say sungguli maroha nami, asa muba roha dohot pangalahon nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tuha sesan ni dosata. Songonodo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar ay ahudo siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmu ahu napunaho. Asangapon ma di debata na digijang. Tapi bikema korsian ina Kamis.
Tuhuria Korin Biddu 10 tolu ayat 5 sahat rodi ayat 10 tolu. 2 Korin 10 tolu ayat 5 1 ayat 10 tolu. Tajahama marsores soren. Ujuni hamuma dirimuna manang na di bagasan hapor seaok kamu. Sulikit hamuma dirimuna naso ditadda hamudo dirimuna babua naung Yesus Kristus di bagasak kamu ai iya soi sadok naso tau do hamu. Alai martangiang dohami tu debata asa unang diulah hamu agia aha naroa dada asa hami idaun natau naik kamu mangulahon nadenggan dipangido rohanami nang pesongon naso tau hami idaun. Ailas do rohanami hamu margogo nang pe gale hami. Laosoddo tangyang nami naeng gabe togu rohamuna. Ope aleak kadongan sailas marohamuna sai olo mahamu patuguon jala apoan sadama pikiramuna radoti hamu madamei asa didongani debata parholong roha jala pardamei hamu. Rap mahita majah ayat 10 tolu. Sai didongani asi ni rohani Tuhan Yesus Kristus, dohot holong ni rohani debata, dohot parsauran ni todi parbadia mahamu saluhutna. Martua do akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peoksa. Amin. Tabi kema ede pujian sian korama.
au porsea di Jesus Kristus, anak ni Debata Jehovah nasasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagagabihan siya koti parbadia, at orang sohabubuhan. Ido tuhatta, na tumaon na berli, i panguman ni silatus, na matetarpajal do ibana di hau pinagsilang, na tua tubanotoru dung ditangom, na mulak mangulu di ari patoduhon, na manaik ke surgo, lau hundul sesiamu ni Debata Jehovah, na manaik parkuko na sohatulesani, sima ibana pay mangulak sogo tupanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea di koti perbadia, jala adong sada ia nabadia, uli hatapan ni anak Kristen akan nabadia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai naman doh, ulak mangulu saut dan halak na mate, dohot yang duluan na surasuda. Amin. Sabi kema etesian punguan pergabungan.
Tabegema tikting di huriata di bagasan mingguon Minggu 30 Juli 2020 tolu. Naparjolo goar ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu pawaluhon dung Trinitatis. Dohot tema pandonganion dohot pangaramotion ni debata. Paduahon partangyangan sektor. Di hari Jumat 4 Agustus 2020 tolu di patupa huriata do partangyangan sektor maringanan di gerejaon. Turpuk jamita dienet sian parjamita tolu ayat 10 sada sahatu ayat 15. Doho tema si lehon-lehon ni debatado si panganon dohot si numon. Atong riama hita ro tu partangyangani dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatoluhon warta Dewan Koinonia A.P.A. Remaja. Di hari Sabtu tanggal 4 Agustus 2020 tolu mulai pukul 10 waluwib sahat tunasidung di patupa huriata do PA seksi remaja. Ima naniuluhon amang sintua J pakpahan. Nats PA dienet sian sada Petrus 5 ayat 8 sahatu ayat 10 sia. Pinangido tusude remaja songoni nang pelajar sidi asaria mandohoti acarai. B naposo bulung. PA naposo bulung. Di hari Sabtu tanggal 4 Agustus 2020 tolu mulai pukul 10 waluwib sahat tunasidung di patupa huriata do PA na poso bulung. Ima naniulohon amang sintua ye hutagalung maringanan di bagas garijaon. Nats PA di enet sian Amsal 20 tolu ayat 4 dengan judul Pursuit of Wealth. Pinangido tusude na poso bulung ni huriata asaria mandohoti acarai. Kompetisi futsal dalam rangka parheheon na poso bulung HKBP Rawamangun. Na poso bulung ni huriata dohot berpartisipasi mandohoti kegiatan kompetisi futsal nanaeng si patupaon di hari Sabtu dohot Minggu tanggal 10 sia dohot 20 Agustus 2020 tolu maringanan di Norma Cakung. Tabuan ma di bagasan tangyakta anggiat marhite kegiatan ini mempererat hubungan antar naposo bulung ni huriata dan menghasilkan yang terbaik. Nah, paupaton laporan pertanggungjawaban menang LPJ panitia pesta jubileum. Hombar tutik ting minggu nang sapu sadarion minggu tanggal 30 Juli 2020 tolu di parmingguan pukul sia 30 wib dung sidung anon manjahatik ting panitia pesta prajubileum dohot panitia pesta jubileum 50 tahun HKPP Pondok Bambu naeng pasahaton laporan pertanggungjawaban manang LPJ tu pimpinan gereja manang tu pendeta resort. Ima sebagai laporan pertanggungjawaban panitia bahwa seluruh rangkaian acara dalam menyambut pesta jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu sudah selesai. Jala mardalan do tung matcai denggan laos sadarion ma panitia pesta jubileum resmi dibubarkan. Dung sidung anon acara parminggunon di patupa huriata do acara ramah tamah maringanan di aula gereja.
Pinangido tu sude anggota BPH, sude anggota panitia, penasehat dohot parhalado asaria mandohoti acara ramah tamahi. Andorang so dipasahat laporan pertanggungjawabani, pinasahat ma tiki tu ketua panitia pesta jubileum lao mangalehon kata sambutan. Parhalado dohot sude ruas ni huriata pasahaton mauliate tu sude panitia pra jubileum dohot panitia pesta jubileum 50 tahun HKBP Pondok Bambu. Tuhan Yesus memberkati. Palimaon pelian amplop hamauliateon bulanan. Di hari Minggu tanggal 6 Agustus 2020 papungu pelea tujolo dohita ima pasahaton pelean amplop hamauliateon bulanan ima tu haporluan ni huriata dengan pengaturan sebagai berikut. Pelean parjolo tolu kantong, kantong parjolo ima tu huria, kantong paduahon tu pusat, kantong patoluhon tu DSH. Pelean paduahon ima pelean tujolo pasahaton pelean amplop hamauliaton bulanan atau tapasahat ma di bagasan las niroha panopon ruas namar sahit di bagasan parsahitondo ruas nihuriata parjolo Jeplin Nababan seorang naposo bulung nunga mulak tujabu dung piga-pigari dirawat di RSIA Selasih Medika ruas sektor tolu Wiksia. Napa duahon inang Nyonya Sisi Marbun boru nainggolan nunga mulak tujabu dung piga-pigari dirawat di Rumah Sakit Medistra ruas sektor 2 Wik Pitu. Tabuan ma di bagasan tangyakta asa tumibu hipas di hilala rohana sida. Papituhon par hepengon. Pelean tuhuria sia juta 255.065 rupiah. Pelean tu pusat 10 juta 310.635 rupiah. Pelean tu DSH 4 juta 307.000 rupiah. Penguma sude 26 juta 162.700 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuhatama sude pakobasion dohot peliani baen sangap dohot puji-pujian di guarni tuhatta. Amin. Sonarit tapasahatma tu ketua panitia pesta jubileum lao mangalehon kata sambutan. Oras marita sudena. Na hormati kami amang pendeta Silaban doot inang, amang pendeta Pandiangan doot inang. Tu amanami inanami parhalado ni huriata. Tu amanami inanami penasehat ni panitia. Doot sude amu amang inang dot remaja na posebulong ni huriata. Songon tikting nakin ng tabigi sadarion na yung pasahaton ni panitia ma. Songon
laporan pertanggungjawaban Panitia Prajubileum Dohot Jubileum 2020 nau tapatupa dok dengan jala Rodo Eporus Dr. Robinson Butar-Butar Dohot Amang Preses Distrik Walu DKI Jakarta Amang Bemanik. Kami sa panitia untuk mulate matuhamuna sude dung kepanitiaan terbentuk mulai tanggal 26 Juni 2022 sahatu pesta puncak pesta jubileum 50 tahun AKBP Pondok Bambu. Tusude hamuna amanami nanami perhalado mulate madi hamuna ala di leo kamudo aka saran-saran asabu dengan berdalan acarai do dengan suaksone itu amanami inanay panasehat nakpe tang boy sude ugari hami amung sada-sada tu amanami opui emeritus Dr. Bina Pitupulu do inang maulate pasat kami tu amuna amang dinaraw kami mendapat kamuna sebelum pesta puncak tanggal 3 Juli dilaw kamu doa kasaran-saran tuhan panitia asangkiatnya bui denggan berdalan pesta jubilemi dok denggan mulai tema dia mama tu sudah panitia terutama seksi acara yang dikoordinir oleh Amang Situa Manulang mulai tema diamuna ala dengkado di baik kamu acara demi acara mulai pesta prajubileum dohut pesta jubileum berdalan dok denggan suaksongoni itu amanami koordinator dana mungkin tidak datang Situa Yumpri Utagalung do timnya mulai tema di hamuna ala boy do di patu pamu buat cara menggalang dana asa boy dapat sesuai dengan target yang diberikan oleh uluan kita amang pendeta. Itu seksi perencanaan dan perizinan yang dikoordinir oleh Amang Situa M. Hutabea mulai tema di Halo John Muna Nasalilingon Kuboto kami do jala sering berdiskusi kita bagian perencanaan do BPH na bolak-balik hamuna mengurus perizinan non gudang kendala alana maneng tabangun adong bersifat atau kata-kata huria apa di Pemda agak sulit jadi khusus tu inang Dr. Mindo ala inangon kebetulan di Pemda gudang di kamu kasaran asa buah mengganti juduli asa boy lolos di Pemda akhirnya disetujui oleh Pemda gedung sarana penunjang gereja
Imana Boy dapat perizinan Siam Pemda IMB yang walaupun nanti IMB ini akan dilengkapi kalau sudah tiba saatnya untuk membangun, karena masih banyak perizinan-perizinan yang harus diurus. Misalnya undang-undang gangguan, karena di belakang Rumah Muria itu adalah rumah penduduk. Jadi masih banyak sebenarnya perizinan yang akan kita urus. Tapi itu nanti akan dikerjakan oleh panitia pembangunan sarana penunjang gereja kita. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada semua seksi-seksi atau koordinator seksi yang sudah bekerja keras supaya acara demi acara bisa berjalan dengan baik. Khusus mengenai target yang diberikan oleh Amang Pendeta, setelah resmi diresmikan sebagai panitia Prajubileum dan Pesta Jubileum, kami diberikan target untuk menggalang dana 1,8 miliar. Pada awalnya kami khawatir, panitia ya, apakah target ini akan bisa tercapai. Karena kita bisa tahu bahwa sebelumnya masih ada pandemi COVID-19, otomatis hal ini akan ada dampaknya secara nasional ataupun ke jemaat kita. Pada awalnya untuk mencapai target ini kami bagi jadi dua tahap. Tahap pertama adalah sebelum atau pada saat Prajubileum. Kami targetkan supaya dapat bersih 900 juta. Tapi puji Tuhan, kami panitia bisa menggalang dana 1,2 miliar. Setelah dikurangi biaya-biaya pengeluaran, tahap pertama atau pas Gotilon, kita mencapai hasil bersih 333 juta. Dan laporan pertanggungjawaban untuk tahap 1 kami sudah sampaikan ke pendeta tanggal 31 Maret 2023. Terus berlanjut ke tahap kedua, yaitu dimulai dari tanggal 1 April 2023 sampai acara puncak 9 Juli 2023. Pada saat itu kami targetkan 900 juta bersih. Tapi panitia membuat rencana kerja supaya panitia bisa mencapai atau menggalang dana minimal 1,5 miliar. Karena pada saat itu kami berpikir bahwa biaya untuk pesta jubileum itu akan lebih besar dibandingkan dengan pesta prajubileum. Dan puji Tuhan atas gotong royong bantuan dari Amang dan Inang semua, dan juga pihak eksternal, panitia bisa mencapai atau menggalang dana 1.578.000 juta. Setelah dikurangi pengeluaran bersih 998 juta rupiah. Sehingga kalau kita total dari tahap 1 sampai tahap 2, dana yang kami atau panitia galang bisa mencapai 1.931 juta rupiah bersih. Dana ini masih ada di rekening panitia dan akan segera ditransfer ke rekening Huria.
tapi masih butuh waktu karena kami panitia masih menunggu ada dana atau donasi dari pihak eksternal. Dan untuk itu kami sudah bicarakan dengan Abang Pendeta dan Perhalado waktu sermon kemarin. Kita tunggu dulu transfer dari pihak eksternal ini, baru kami nanti transfer sekaligus ke rekening Huria. Terima kasih yang saya mau ucapkan terakhir kepada teman-teman BPH, karena sudah begitu bekerja keras supaya pencatatan dan laporan untuk LPJ ini tidak ada kekurangan. Namun, sebagai panitia, kami memohon maaf apabila ada kesalahan, ada kekurangan dari panitia dari sejak panitia ini diresmikan tanggal 26 Juni 2022 sampai acara puncak Pesta Jubileum tanggal 9 Juli 2023. Inilah yang bisa kami sampaikan. Sekali lagi, atas nama panitia, kami mengucapkan terima kasih kepada kita semua, jemaat KBP Pondok Bambu, Moleate, Horas Marita Sudena. Dan sekarang kami akan menyerahkan laporan atau LPJ kepada Abang Pendeta, disertai dengan dokumen-dokumen perizinan atau IMB yang kita sudah dapat, dan ada foto album pada saat Pesta Syukuran tanggal 25 Juni dan Pesta Jubileum tanggal 9 Juli 2023. Mulai Pak. Mauliat di Tuhata, songoni manang di amuaka amanami inanami panitia prajubileum dohot jubileum 50 tahun Huriata HKP Pondok Bambu naung mardalan dohot dinggan niuluhon ni amanami ketua dohot wakil ketua Amang P. Marpaung, Amang Andiga Karihoran, Songonima nang diamang sekretaris, Amang Henry Sirait, Songonima di amanami dohot inanami bendahara dohot wakil bendahara, Amang Sitwa Saud Sinaga, dohot inang Muaralista Boru Sirait, Songonima dohot disudiyaka amanami dohot inanami seksi acara Amang Sitwa Manulang seksi dana Amang Yunpri Tagalung seksi perlengkapan dohot peralatan Inang Nyonya Sitwa BE Nabi Tupulu Inang Boru Sirait songonima dohot seksi konsumsi Inang Mona Nyonya Sinaga Boru Hutapia
Songonima doho di seksi sejarah amang situa manulang. Seksi kemasyarakatan amang situa bi Batubara. Songonima di seksi perizinan amang situa Utapia inang berupa jahitan. Lo songoni doho dinang dokter Mindo. Songonima doho di seksi kesehatan amang dokter Timbul Hutapea. Secara khusus dohonon nami tu wakai yanakon nami dohon na tua-tua nami naniuluhon ni amang situa manulang imanagabi pencipta lagu Mars Jubileum 50 tahun Huriata ke Pondok Bambu na gabi hak patenda nung adipasahat tutunga-tungani Huriata. Oliatema ya katalenta naung takas dipilihon aka ianakon ni Huriata di Mars Jubileum 50 tahun Huriata ke Pondok Bambu. Lau songonima nang disudiaka amanami nanami penasehat. Lau songonima secara khusus diopui emeritus Mang Dr. Bonar Nabitupulu ala nasidado namang luhon pesta tadi pra jubileum laos opio borus Dr. Robinson putar-putar nagabe manguluhon di jubileum 50 tahun Huriata ake Pondok Bambu. Laos songonima upasahat kami tong mauliate secara khusus keluarga inang situa di Jitarihuran inang boru torus Opu Cahaya Buru terus mendukung disudiaka kegiatan-kegiatan dohot pauliulihon Huriata AGP Pondok Bambu. Naung takas nakin dipasahat nasida laporan kurang lebih 60 sekian juta nai asaguk 2 miliar. Naung di papungu-pungu nasida galat talaho membangun nagabe tugu namangulu dohonota di hasil jubileum 50 tahun Huriata KIP Pondok Bambu. Nanaing si hubasan ni panitia pembangunan dalam tikina jonohon ikon pilitotama nagabe panitia di pembangunan laos dihirim rohanami sudiaka amanami manangisi pe dohot inanami na terpilih tanon asa sudi kita mendukung nasida dohot manangyakon nasida ang dia tulus nasinakapan ni Huriata. Ata mauliati ma nabuhi pasahaton nami sudiaka amanami na nami panitia naung makalujahon sudiaka ulaon penasehat laos songonima nang diaka nasing nang takas mamilihun ruhado pikiran nagabi tardapot dapat kita hasil nadinggan molope tahirim bangunani naing marasar 3 miliar jalan yang dohonota utik-utik kinamangot luluat nama 1 miliar naik posroha nang pemit kuria tahun alai dido hita mendukung molo paroho kami nakin kurang lubi olah sap 5 halak do nagabi donatiur na mendukung ulauta ulai sian pra jubileum do jubileum selain nai ruas ni Huriata do na patupahon akan muli nadinggan sai di pasu-pasu tu hatta maka manami inanami panitia nang makalujahon ulauni laos gabi pilihan na hutus ma tuadupan di bata akan ang tohubasi laos marhiteima di hamuaka manami nanami panitia pra jubileum dohot panitia jubileum 50 tahun Huriata AGP Pondok Bambu di minggu tanggal 30 Juni minggu pawaluhon dung Trinitatis ububarhon hamima di bagasan guwarni di bata ama anak dohot todi Purbadia Tuhan ma nama masu-masu ruas ni Huriata tujuan ni Arion oras ma dihita salhutna.
Di bagasan las ni roha marede mahita sia bukwede nomor 214 ayat sada sonang di labung Yesus laus tapasaha ma peliata. Unang Roma
debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramuti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna, tapi okma suara ni dibata, na diturpukon di tonga-tonga ni mingguta sadarion, ima natar surat di sada Musa, bidu 20 alu, mamukama sian ayat 10, sahat rodi ayat 22. Sada Musa bidu 20 alu, mamuka sian ayat 10, sahat rodi ayat 22. Alai borhat doanggo si Jakob sian Berseba, laho Tuharan, jadi tolhas maibana, tusada parbornginan, gabe marborngin ibana disi, ainunga mate mataniari, dungi dipabuat maakabatu na di sini, bahen halang niuluna, laos mudum ibana disi, dungi marnipi maibana, di masa datangga, na pinaguhan tutano, tolhasro di langit ia ujungna. Jadi idama sai marnaik mijur siani, akka suru-suruan ni debata. Jong-jong digijang nanggo jahuba, jalanin nado, ahudu jahuba debatani upum si Abraham, doho debatani si Ishak. Ia tano pinu munumermon lehonokku matuho dohot tu pinoparmu. Jala sobokon orbuk ni tanoon sugut torok ni pinoparmu. Jala akararat mahamu tu hasudutan dohot tu habicaran dohot tu utara dohot tu dangsina. Jala dapotan pasu-pasu sugut nasa marga di tanoon marhite-hite hodo pinoparmi. Idama saidong anakku jala ramotakku doho manang tudia peho mangalaka. Jala togi hono kudoho mulak tu tanoon. Ai dang tadi konokku ho da jolo sahat ubain nahu parbaga-bagai tuho. Dungi tarsunggul masih Jakob sian namudumi, jadi dokma inganan ni Jahoba don hape so pamoto aku, jadi mabiar maibana nin nama nasokal situ tudo ingananon dang tarbahan soon bagas ni di mata jala baba pitu ni langit. Dungi hehe masih Jakob sugut manuguk nai, dibuat mabatu pinarulung nai, jala dipajongjong bahen partinadaan, jala diusehon miak tugi jangna, dungi dibahen ma goar ni inganani bitel bagas ni dibata, lusdo goar ni utai, anggo na saing laun, dungi marbaga-baga masih Jakob ninnado, molo didongani, jala diramuti di batau di dalan nahudalanion, jala di lehon diau sagu-sagu si panganon, dohot ulos si parulos sonoton, jala marsonang-sonang au mulak ditogihon tu bagas ni damang, sai Jahuba ma debatakku, jala batu nahu pajong-jongon, bahen partinadaan, ima gabe bagas ni dibata, jala sudina nilehon mutuau, parsapuluokku mai tuho, ido ianggo sahatna. Amu akadongan nahina holongan, di bagasan goar ni Tuhan ta Yesus Kristus, litun manang melarikat diri do si Jakob, dung 2 hari di pauto-auto ibana hahana, ima si Esau. Parjolo
dina ginadis ni si Esau tohonan siahan tu si Jakob asa dilehon di bana sagu-sagu dohot haliu naniloppan ni si Jakob. Jalan apa dua hon di pautoto si Jakob doa mana si Ishak. Gabi tu ibana ma di pasahat pasu-pasu. Nah seharusnya tu si Esau. Alani i macai muruk do si Esau. Jala disakapi rohana naing mamunu anggina si Jakobi. Alai dibeginang nama ima si Rebeka. Sakap ni si Esawi. Dijujui ma jala disuruh masih Jakob asalitun tuhutani tulang na si Laban na di haram. Borhak masih Jakob sian hutana di dok nakin berseba jala macai daudui pola di dok ratusan kilometer. Molo di kiadan na normal ala paradongat donatorasna si Ishak pasti mardongan parangan na balga do ibana borhat ala namura do si Ishak layanggon ikon sahala na do mardalan ay hira na martabuni do ibana jalalitun pasti donota susah dorohana di ala songon sahalak pelarian hadirian dang mardongan dakolani dohonota lau songonido dohot arta ni naturasna dang boy godang buanon ni bana sadiri jalai kon mardala dau hadirionna. Dia tidak tahu apa yang menjadi masa depannya. Laus inama nagabe parsirangan na tuinang na si Rebeka. Ay uju dihara ni bana mati do si Rebeka de. Jala dung mardalan piga-piga ari sahat mai bana didok nakin tuhu talus. Dang barani bana lahu menginap di hutai alaniaha ala pelariat dui bana. Gabi marborngin di alam nabibas mai bana. Jala didok nakin batalna ima batu. Nunga tung berbanding terbalik dohonota. Tu kenyamanan nasa sitongna di tengah-tengah ni bagas ni amangna. Ala didok nakin ditiki modo mibana marnipi maibana dida masa datangga na pinogohon tutano polhasro di ujung ni langit. Jadi didama sai marnaik mijur siani akka suru-suruan ni di bata. Iya di bata diduk nakin jongjong di ingananna. Dungi dipakulingi Jahoba maibana. Diulakon di bata ma pasahaton baga-bagana. Naung pinasahat ni di bata tuopuna si Abraham. Dohot tunatorasna si Ishak. Ima taringot tutano perjanjian. Kanan silehon ni bata gabinganan ni bangsa Israel. Pasu-pasu hagabiun pinopar nama cai torop dakolani jaminan padonganion ni debata jalatung suadong do ditaringoti debata taringot tu hasalan nabinahin ni sejak kobate. Enggak ada dibicarakan apa kesalahan-kesalahan yang dilakukan oleh Yakub.
Alay dung tarsunggul sadar masih Jakob di dokma inganan ni Jehovah don hape. Gabi mabiar ribana di dokma muse na sokal situ tudo ingananon dang tarbahen soon bagas ni debata jala bebe pitu ni langit jala dibuat ibana ma batu na gabi batal nai di pajongjong mai gabe partinadaan jala marjaji mai bana tuadopan ni debata molo didongani jala diramoti Jehovah ibana boy mulak muse tujabu ni amangna cukup sandang pangan ikon Jehovah ma nagabi di batana jala batui ma didok nakin nagabi bagas ni debata jala pasaton nama perpuluhan na tu debata muakadongan nungabera torang nama saya dihita nuaing ahama puda dohotona ni debata si peopotta nagabe si pahay bangotta di hapur siaota sian namasa diturpuk jamita di minggu sadarion na perjulo sahali marmacam do HP dalan dipakai di bata laho mamakulingi akka naposona adong doi dohonota marhiti akka suara-suara alay godang dotong marhite nipi songon natu si Jakobon. Taingok ma nipi ni si Joseph. Anak ni si Jakobon. Nang pangkulinyo ni debata marhite nipi tu si Joseph. Bapak jasmani ni Jesus dohonota. Jala mangihutto nakabarita. Adong do piga jolma sian bangso do sian naka ugamo nasing nagabi bertobat nagabi porsia di Jesus dung dipakulingi debata nasida marhiti nipi alai Yanggo na paling pasti dipakulingi debatado hita akan aborsia di Jesus Kristus marhiti hatana. Nang bui tajaha ganup tiki alani dang naikon marhiti nipi asatikos hita dipakulingi debata. Dang marhite nipi asanati kosita dipakulingi di batang jala dang jadi paksaota di bata asa dipakulingi hita marhite nipi kita tidak bisa memaksa Tuhan itu supaya dia berbicara kepada kita dalam mimpi imana perjulu napaduahon ditiki macai susah pakilalaan ni si Jakob ala nalituni ibana ra pakilalaan na dangadong namadongani ibana alai disima ro di bata jongjong dilabung na makatai tu ibana mangalehon hatoguon tu ibana imasada jaminan hamua kamangkay nang nangakayanakon nami nagabisi piopotta pabua dangdung hea ditadikon debata hita Tuhan itu tidak pernah meninggalkan kita.
Tuhan itu selalu ingin dekat dengan kita. Walau apapun yang sedang mengancam hidup kita, apapun yang menyusahkan hati kita, tetapi Tuhan itu selalu ada bersama-sama dengan kita. Alaira hita dona jut dang menyadari terlumu bima molo tahilala songon na pusok pakilalata songon na dok si taunota manang dohonota ketika sukok pikirata tahilala macai deu di batasian hita manang dohonot tatik kita ulahon nahina sogohon ni debata jot gabeta hilala nungatung dau debata sian kita jalatadok Tuhan itu sudah meninggalkan aku dan mungkin beolo debata madongani au pikiran-pikiran yang begitu harus kita singkirkan dalam hidup kita ini. Pikiran nasongoni tabalokon sian dirita. Tapi yuk ma nabinahin ni dibata tu si Jakobon. Songoni nang tuakan apo soni dibata nasing. Kita diingatkan Allah tidak pernah menjauhkan dirinya dari kita, tetapi justru ketika kita memikul beban berat, disitulah Tuhan bukan hanya berjalan bersama kita, tetapi mengangkat beban kita dan bahkan menggendong kita. Namangihut mahamua kadongan domu tusidope taida dison dada si Jakob na mengambil inisiatif lahomaju jahuba. Bukan ada inisiatif dari Yakub sendiri untuk memanggil Tuhan. Dangang adong didok namartangi yang si Yakub lahoma jauh jahuba. Alaina jelas jahuba sadiri do na mengambil inisiatif lahoma dapoton si Yakub lahomad dongani ibana. Jala tumakas maun dinong sange jolmai tartaban. Kita dipenjara oleh dosa. Kita dipenjara oleh iblis. Kita dipenjara oleh kematian. Alai berinisiatif do jahuba lahomar suruh anakna Tuhan Yesus Kristus gabe jolma olo maniahon dirina dihau pinar silangi jalamate humokop hita dang adong tapangido itu debatade alai inisiatif ni debatadoi lahomabuan hita mulak tu jahuba. Ibu bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih, itu sebuah fakta yang harus kita pegang. Ketika Tuhan mengatakan sesungguhnya aku menyertai engkau dan aku akan melindungi engkau kemanapun engkau pergi. Tahanguluhon ma ayat 15. Berarti bahwa Allah dengan inisiatifnya sendiri selalu ingin menyertai dan melindungi kita. Amin. Macai takas doi hama kadongan nahina holongan. Yang jelas kita tidak akan bertahan karena kita adalah manusia lemah. Tetapi Tuhan telah memberi kita jaminan penyertaannya. Ido nagabe tema topik
ni minggutta sadarion. Tanggung jawab kita adalah mempercayai hal itu. Itu nagabe tanggung jawab ta. Mempercayai hal itu. Masih percayakah kita akan ungkapan Allah ini? Alainung nga macay torop halak Kristen na makatidakon buhado debata, majagay nguluna sida di situasi na paling kristis. Banyak kedengaran hal-hal yang demikian. Dengan cara Allah yang sangat ajaib. Gudangdo di hati dako nakadungan nasung malua hadirion na siya nakanaborati malua siya na parmaran na boloni. Namangihut sa idingot di batado jala satia do jahuba di padanna nang pinadaton na. Ngaliling niyan di jajihod di batado pung na si Abraham pabuale honon ni di batado tano kanan gabe tanah air ni poparan na jalay kon satorop ni rihi di topi ni laut do satorop ni bintang di langit pinoparna nunga di pasah di batai nang tu si Ishak bapak ni si Jakob. Ternyata dohonot ta debata dak cukup si Jakob holan sekedar anak ni si Ishak. Jala pahoppu ni si Abraham nang majalo baga-baga manang padanay alay ikon sarupa doho si Abraham do. Gabe sitian baga-bagai mana sida. Molo didok nakin olo nasida porsea tu debata. Jadi perjanjian ini ibu bapak dan saudara-saudaraku yang kekasih menuntut ketaatan karena iman. Tengok ma, bila Jakob terus mengandalkan kelicikannya, dia tidak akan mewarisi janji itu. Tetapi Tuhan mengemblengnya melalui pelarian ini, di mana tidak ada yang bisa membantunya, tidak bisa dilicikkan lagi. Dan dia hanya mau taat kepada perintah Allah. Songonan indok ni jahu batu ibana diharan. Mulut aja hainang amang sada Musa bidu tulu puluh sada ayat 10 tului yanti. Sada Musa bidu tulu puluh sada ayat 10 tulu. Ujahama di bagasan bahasa Indonesia. Akulah Allah yang telah menampakkan diri kepadamu di Betel. Di sana engkau telah mempersembahkan sebuah batu peringatan dengan menuangkan minyak zaitun di atasnya. Di sana pula engkau bersumpah kepadaku. Jaladungi di pai baru di batama musai baga-bagana itu si Jakob. Jala di gatima guarna gabe Israel. Ima gabe bangsoni di bata. Naparpudi mahamu akadungan na hinahulungan buhadu alusta tu pamakulingyun ni debata tu hita. Bagaimana respon kita? Na jelas pitor direspon si Jakob do. Pitor sadar do ibana tutu si tutu ingan nabadia doi gabe dibahen maguarna Betel. Bagas ni debata dungi dibahen ma batu halang ulunai gabe batu parningutan sekaligus dia bernajar dia dupan ni debata sai jahuba ma debataku jala dungi mernajar dope bana ikon pasahaton na perpuluhan na bagi amang dan inang yang sudah capek bersusah payah mulai dari prajubilium sampai jubilium, biarlah apa yang kita kerjakan semua dan sudah kita pertanggungjawabkan itu menjadi najar kita di hadapan Tuhan. Amin panitia. Amin. Najar tamai itu adu panitia banta.
Molo diliod di bata hahipason tu hita, gajang ni umur tu hita. Najarta iko pasahatotta perpuluatta tu adupan ni debata. Ditikison nari, maing sudah hita menyadari, disudah inganat do disudah partikiat do hita dijumpangi debata. Di semua tempat kita dijumpai oleh Tuhan. Daging tahun nunga dilehon de bata gabe bagas joro nati. Daging tahun gabe bagas joro ni de bata. Alani di sude inganan doh di sude partikian ikut jaga honotta do habadiaun ni dirita. Ikut terus hati dakonotta marhite hata terlumobi ma marhite parange na Jahoba de batatta naungro di bagasan Yesus Kristus marhite ima gabe tatadda di bata dada holan sapersapulu pasahatot tanaga benajarta alai songonetia ni peliat taima upasaha ti tuho naso ucatok kudo. Yakub memberikan persepuluhan untuk Tuhan dan mempersembahkan hidupnya sendiri menjadi milik Allah. Napuna de batama aha naung pinasaha ni panitia nakin kurang lebih 2 miliar jala di pasu-pasu Tuhan tamai laho membangun ahana sinakapan ni huriata tujuluan ni arion. Tuhan Yesus memberkati. Amin. Martang yang mahita. Mauliati maruhanami di huali Jahuba di bata amanami para siruha jala pardinggan basa di bagasan pangaramotion dohot padongan yon mudongolunami lumobi matuhan dia kanaung hinobasan ni huriam mamuka sian pesta pra jubileum sahat tu jubileum 50 tahun naung takas di pasahat akka amanami inanami panitia disudi pakubasion nasida gabi pilihan nahucus matu adupanmu saluhukna na hinubasan niya kaamanami na ng panitia nang ruas ni huriami. Laos mangihut dope Tuhan. Tuaka nam bulan-bulan berikuton. Lau manguduti di pembangunan dia kanariko di huriam. Pasu-pasu ma naong hinalujahon niya kaamanami inanami panitia. Asa saut na sinakapan di huriam nang tujulan niya reon. Siga jang umur mak pasu-pasuhonmu aka amanami dohot inanami naong makalujahon na kaulaon naong pinasahatmi lausongon Tuhan lam martabataba asin ni ruham dohot pasu-pasum pasahatonmu dingolo ni ruas ni huriam nang tujuluan ni ariod dope asa buhay pakyon namin na duminggan laho pauli-uli na sinakapan ni huriam disudia kaulau ni akaruas ni huriam pasu-pasu matuhan lau songonima dia kadagdanak namet-met sa rolansia totong urupanmu jala bohalanmu di bagasan gugu nang pangurupion nasian ho ali Jahuba di bata manami ubuan hami akkayan akon nami nababan na di bagasan parsahiton nong mulak sian rumah sakit jala di bagasan pemulihan nuaingon songonima doh dinanami inang nyonya marbun boru nainggolan nong mulak sian rumah sakit jala di pemulihan di bagasan obason nang hadirion nasida pe Tuhan lam pasu-pasu ma asa pulih kembali tegar kembali sehat kembali jala buih hami Tuhan laho makamulatihon sudia kapasu-pasum doot asin roham lumobi ma diha mamalum ni parsahitoni
Lausongoni manasohaguara kami ruas ni huriami di bagasan bason na pihak nuaingon di rumah sakit menang di tonga-tonga ni bagasna urupanmu nasida Tuhan pasu-pasuonmu nasida Tuhan anggiat piu so dihilala tanggal so dihilala parsahitoni sian pamatangna uingot hami ruas ni huriam na marulang tahun mulai minggu tanggal 30 Juli 2020 satu Sabtu 5 Agustus 2020 torop nasida 10 sia halak sian hodo Tuhan di jalua kaamanami nang kayanakon nami gajang ni umur dohot hai pasoni lausongonima pos ni rohanami di pardalanan ni ngolu na pinasahat mudupe nang tujulan nyarion totong ma di bagasan pasu-pasu dohot asini roham Tuhan Jehovah di bata manami, upasahat kami mangulu nami, jalabo hali mahami, di bagasan gugudut pangurupion nasian ho, lau mangula akasiulaun na pinasahat mi Tuhan. Mari di Yesus Kristus martangiak kami tuadupanmu. Amin. Mari di mahita lau semardalan ma piliata. Yesus, au
tangyakon ma piliata tuadu panidi bata martangiang mahita. Ali di bata manami na di banua gijang horo haruruan ni sa luhut silehuleo naringgan. Dona sa ulibasa na maliutus. Upasahat kami masian na nilahon mi tu kami pilihan nami tuho. Sa jalomay gabi uap na hutjus di jolom. Pasu-pasu majalaramu tiasa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tunga-tunga ni huriam doh di portibion. Uhai marohan nami marhite-hite turdim. Asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgiri hami madok mau diate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di banua gijang say pinarbadia maguarmu, say rumah harajon, say saut malo maniruham di banua tongon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, si sama dosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami tugihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakkon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu Mahdi Hida Salukna, Horas